Ma'am, good morning. Apa dong, ma'am? Asa ka mo adto? Sa kuan, Liloan. Liloan. Nag-free rides ko ba? Nag-free rides ko. Kita na kanako? Pamilyar. Ha? Masakay ka? Musakay ka? Pwede lang. Ah, pwede ra. Merry Christmas day, ma'am. Taga, okay ra. Taga din man ka? Taga Mandawi na ako kay kapitan man sa Liloan. Liloan. Ah. Sige, kaya to ko sa kupado. Kita na kanako, taganti kayo sticker. Oh. Oh, sure. Wa may trabaho ron. Wala. Oh, lucky. Ako. Sige. Salot na, ma'am. Lumad ka taga diri? Baslog? Kuan, ala ko yung mga iyaan diri ah. Taga sa di kang lumad? Taga Mandawi. Ah, Mandawi. Pero nagpuyo ka? Najud ka sa Mandawi. Ah, ato ilak ha. Ah, sige. Sige, sakay, ma'am. Ah, Mandawi gi ka lumad. Sige. Asa dapit sa Liloan? Yati, tol-tole lang ko ha. Dito Danaw. Mo pa'y paggawas na ako man. Meron na mga sip-sip ka gamay. Nakakita na rin ka na ako. Ah. Ay, ma'am. Asa ka na ito ka nga lumat, taga Mandawi? Ah. O sa'y apelido ni mo, ma'am? Nisa? Namay nagang mga Nisa diha. Oh. Si Nisa dito ang uban. Ay mo, Nisa. Ah, Gomez family. Shout out sa mga Nisa family ano sa Mandawi City o mga Gomez dire sa Danau. Dagang Gomez dia Danau. Dagan kayo. Oh. May gini ma'am no kaya kita na kanako. Sana nilabay ra sa imong page mo, Facebook. Oh. Unsay pangalan mo, ma'am? Rana Nisa. Oh, shout out ni Ma'am Rana Nisa no. Taga Mandawi City. Lumad taga Mandawi. Padung siya og Liloan. So shout out ni Ma'am Rana Nisa. Diri lang ka. Oh. Sige ako itangtang be. Asa man dapit ang balay sa imong kuan? Para diha ay ganun. Aga diha. Mag-picture sa ako. Oh, sige. Lamat kay mama. Lamat ma'am, lamat. Among shout out sa tabi. Shout out Abitros Mendes Bernados, Boss Idol. Shout out ko ni Victor Dikla nga hardworking kayo. Ug sa tanang Clintets Mitsumi Building 1, salamat. Shout out Gina Cornico, shout out ko Kiki Sakatmon from Denver. Shout out Maricel Gonzaga, shout out Kantmundaan Maricel Gonzaga. Shout out Leslie Kapoy. Shout out Leslie Kapoy, digital creator from Sabang, Danau City. Don't forget sir Moto, shout out ha. Shout out Milda Amping Idol, pa shout out ko sa akong bana. Pilipi Alaan, ako anak Kimberly and Kinit Galindo sa Puluang Compostela. Salamat Idol Amping Fermi. Shout out Lenticia Hukot Maya Hiray, pa shout out Idol Busako Moto. Shout out Mon Tiger, shout out San Antonio Ginsay, Danau City Dol, Mon Tiger. Shout out Judy Katinsa, shout out Dol Diri Kugon Cross, Amping Dol. Salamat ma'am. So maratono sa tanang nagpa-shout out no, amping mo and God bless.